kena bangke lalu je soalo tu han kira ikom je han government na pera part ali dan administration na tu kami tu kan pe alang tu pen na kira ikom na so na bidet ba masuk hang atu ning chingduk lo Aphlc ke la reporters doan nang litum kadu kawi aphan ning nang chingduk parpik lo nilitum Central Aphlc lapen LF ho women wing CC ingora truck ahin pen nang litum reporters doan aphan ning nang chingduk parpik lo lasinang litum pen na joksi labang so a news lapen Pini a sit in demonstration Kedo longki nang litum pensi la rat det chinipo. Arno mahirjumi pinunang nang litum along. Pipot pulatang te nang litum pensi nilitum ta ardido ponbo. Lasi non ilitum nilitum so arlo central la penke. Diphu LA pen chinglok LA ho nilitum chingrum lo. Asisi do anta chingrum lo. PS do anta chingrum lo. Pini kachisong nang kok ajoy neke hijim meme ingring meme perak meme saur ang lolaan ke ti hek pen ke thanji adim abangke lalo no namat la viral videos kachi upload ham that akar bp la pen akeng sang po atum kachi upload la tumaphan under section 67 Lapen 67A of IT Act 2000 la viral videos kachi upload ham kachi upload tan da tumaphan immediate action and serak nang ji biapot pulatang te pinike anut ka prek chiplang lo pinap ke kumada hem arlo supone lasi immediate no namat akihai sar tuliram ronghang alangli mithang kachipu DCSB osita nirideng sido puapot alangli labang so press meet kilang pen lahayan news kilang pen alangli sitami ahoklo ni det nilongri ingbo det po sa urtur po hemprek long le det po po aki hai sar tuliram ronghang sitami ame jang thik set an alangli labang so press meet lang ignon lapen nangli hin pen DC SP osia tumaphanta order pinon no namat la action and non la pen jail hap serak ngji athema la an ke ilitum chichak un elo APSLC ya aso arlo atum an sitami ning duk ning pung ning ki oy la pen asong kapre atum sitami ning ki duk ning ki oy labang dopik long lasi no namat immediate action no namat jail hap nangji anlo tangte alang litum ta amikhang aning chi realize tepo English asarlam theki pudo self-realization is the source of a better growth. Inuda soar lo tumjong si amit hang ni chok chidet lo ni hingno dag lo ni saur tur lo plonte lang kaching lu et le kang thir et ki mesen akiter ki kakason thot aning arlo sitami hajel ben pachima thana jong si lahay kal prit tumaphan repis tumaphan viral video tumaphan net ingnang hai he pulongte nilitum APSLC aso arlo asong atum ke ington telo lapen ligbuk ligwar non sitame joho kicham kichi arvi kijang to dap si labang so pen delta nilitum hikia tuli kachirung si nilitum labang so pen delta nilitum kachukimpot kasi ington nang po lapen viral video atum han nevek nang po lapenan pars kami len pata inglong aso lapen karbi asum atum ansi len patang ilong chot nang ji ha British adina kay pen sitami ilitum aphan nang kipikang along le laki 20 paragraph ke laki tribal areas lasi so arlo atum akarbi atum bangkeng sang aphan kidopen longli apata la kengsang amen ke laki cancel vek nang ji lapen ke len pata ke kengsang atum aphan ke pilong le aron tadu si hekben di mahasaw Meghalaya along khasya tumjong si khasya pijong si kengsang aphan dukak pulatang te haladake khasya pita Meghalaya chidolong lelo Shillong chidolong lelo lake hakeng sang long dunang po aron bisarangon ladakta Karbiang Long Autonomous Council akihay sar tuliram ronghang aron bisarangot kengsang asobhan
Kedo Karbi Pike, Ladakh Karbi Anglong East West Dimahasao, along sa tami, adim ke Ladake, Chak Tek Tedat ng G, Lapen ke, Silong Ason, Meghalaya Government Ason, Ladakh sa tami, Aron, Silam Saragnon, Rongasar, Rubasar, Pumen Pulok, Burtimen, SGB, Atum Penching Wai Sarakra, Keng Sang, Atumapan Kedo, Atum Anapan ke, La Long Le Patata, Intan Et ng G. Atima, ilitum ang long ke lake sa urtur binong lo, keng sang asutum si nang ciray lap lo, kasi no namat action and serak non, no namat nilitum ke la long nang ji, la nilitum ansar long nang ji, nilitum chichagon elo, la pen nilitum ning chikhangon elo, isumar idet ilong rita, la sonjong si ilitum bang kahino along itum Charlie Don Plonte, adon pin sila dake akahin no siwang epo kasi mithang soarlo tum stami chimathalo na ni chok chidalo ni hingno daglo ni saur turlo ni chipami po ni chipachok po okarjang atum non sarpi mar atum non apinan chiri kang et asumar chiri kang et alang litum ta amithang ahem chiwang ra ladak chido sedang non chido tip dot karbi anglong kasi so arlo tumapan ke nilitum ke Raicom pirek nang ji lapen ke SP OCDC tumta action and sirak non asong atum sami chisong onglo lapen ni duk onglo nitum ka chisong pa ansi chisong lang nang ma so arlo song jakong pangtang nang ma pangtang na so arlo song jakong pangtang nang ma pangtang na jai ka thar sar pihay nang ma pihay na jai ka thar sar long live EPSLC long live so arlo song pan Raicom non so arlo song pan Raicom non Repiscal Pridatumhan action and serang non Repiscal Pridatumhan action and serang non Okay.